ХӀинца хьайна хӀун хета, хӀун эр дара ахь? Суна? Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. Суна хетарг-м, это, массо а бусалба стагана хетарг ду. Уггар хьалха стаг бусалба хила веза, тӀаккха нохчий хилча могуьйтур дара сайга хаьттича. Оха 40 шарахь со кога ира хоьттучхьана, цо мел беш бу бохам, оха керста наха беш бу. Сан ши ваша вийнарг а керста нах хета суна, Казахстанехь, вайн дай выселять бинчу хенахь. Со кхоьллинчу Делора боху бохтуй бу-кх. Со гӀода юкъа ихкина, араваьлчхьана, лелийнарг а, динарг а къонахчо дуьйцур дац, дийцинарг къонах а вац. Дера дуьхьа деш ду шадерг а, аьлла. Шеко ма ца хилла сан даг чохь дуьхьа хьуна. Веданам ведам ю, кхетий, аьлла. Лаьмнаш дӀашаьрдичи а дуьхьа хьуна. Бусалба саг, бусалба дог кийрахь а долуш, ла илаха иллаллахӀ Мухьаммаду расулуллахӀ ала хууш волу бусалба саг дуьнен чохь волуш, керста тоьлур ву аьлла, со тешаш ма вац. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. И сена тӀехь хӀинца-м дӀатоха хӀума ю, Дала мукъ лахь, кхетий. ХӀилла а Ӏемина вай нохчийн кӀенташа. Шадерг а гӀалатло сена тӀехь хета хьуна суна аьлча. Йохийна йолу танк вай кӀенташа, ас йохийна олу. Эккхийтина тӀай, ас эккхийтина олу. ТӀаккха вийна волу гӀазкхи ша вийна олу. Иштта ала мегар дац. Оха бахьана лелийна, Дала ша хӀаллакбеш бу уьш аьлла. Ала дезаш дара и хӀума. Кхетий аьлла. И куралла Далла а еза хӀума яцара и дуьхьа. Кхетий аьлла. Ас дина хӀума а дац хӀокху тӀемехь. Ас бахьанаш лелийна. Дала со Ӏалаш вина. Патармаш кхачалахь, арш тӀехь летар ду. Арш дуьхьа, кегделла меттиг хилахь дуьхьа, берзо санна дуьхьа, тӀе а хидетталуш, легаш Ӏуьйдур ду. Ла илаха иллаллахӀ Мухьаммаду расулуллахӀ бохуш, Далла дуьхьал синош дӀадохуьйтур ду. Селхана хӀокху дуьненна а везаш, аса нехан санна доьналла долуш, дика кӀант, парламентехь болх бина, Хантиев Юси, хӀокху куьйгаш царний дӀавуллуш, со юххехь хилла со. Ваха. Сайн гинарг дуьйцур ду ас. Ас лахтийчи, ой, кховдочу хенахь, со кхоьллинчу Делора вела ма велара. Тхох ваша ма ца ваша. ХӀунда аьлча декъала хилла. ХӀумма дац. Салам дӀаваханаш долчун. Цомар ваьлла, да. Сержа-Ойла. Сержа-Ойла ваьлла. ТӀаккха дӀа мичахь метта воьлла? Хьо метте иштта охьавоьдучу хенахь, цхьа кешнаш ду-кх. Аьрру агӀонна, больницина тӀехваьлча. Вина ара волуш. ХӀа, ара волуш, дац, хьо больницина тӀех ма ваьлла, аьрру агӀо кешнаш ду-кх. Мича ваьлла хаьа, тӀаккха хӀокху Ойлара вара, и Дела реза хила, хӀокху Ойлара кӀентий дика хьойзи, каш доккхуш, вуьшта а, леша бохуш. ГӀеххьачул Ӏилмех кхеташ, дуьхьа, орӀа а хӀума а хууш ву. Стаг волуш тӀе дара и, дуьхьа, дукха хабарш дуьйцуш вацара и. Оцо, тӀаккха больницера баьхкина лоьма бохуш.